nwa m ebidola skuulu. Nwa m nọ n'ụlọ m chewe echiche so olee otu ọ ga-esi ma ebidola hụ skuulu. Asị m Chineke onye rụrụ mhe mee ka nwa dị mma n'anya wụrụla hụ nwa skuulu bidola hụ malitela hụ skuulu. Asị m Chineke ekele ọma dịrị ya onye sitere n'aka ọbụla dị ndị a mee ka nwa ka o nwede akpa skuulu, ka o nwede sandals, nwede efe skuulu ọhụrụ, wụrụ soro na ndị bidoro skuulu n'ụbọchị taa. Asị m Chineke ya gọzie ha, gọzie ezinụlọ ha, gọzie ọpụpụ ha, gọzie mbata ha, ha ọbụla ha ji ebi ndụ si Chineke ya mụbaa, ya bulie ha elu, nye ha ndụ n'elu ndụ, ahụ isi ike. Ọ ga-adịrị ha na mma n'ụtụtụ na ehihie n'abalị, n'eke na orie na afọ na nkwọ. Ndị a mere mfụfụ m aja n'anya ma na-echesa olee otu m ga-esi mee ihe a. Chineke si n'aka ha mee ya wụrụ ihe dị ire n'ụbọchị taa. Asị m Chineke ya gọzie unu, ma Jehova ya rie otito onye rụrụ m nka, na-asị ekele na nsọpụrụ na mbụli elu bụrụ nke naanị ya n'aha Jizọs, amen.